On continue pour le live, pour la dernière partie. On sera la dernière partie parce que j'ai démarré un peu plus tard ce soir. Quand on va finir, il sera plus de minuit, donc on va s'arrêter ensuite. Hein. Mais on continuera certainement demain. Et très sûrement jeudi en fait, parce que jeudi ouais. Par contre c'est bizarre que des fois ça s'arrête de manière chelou le vol, mais pour ça vivement qu'on puisse... Ah. Donc, voici ce qui nous intéresse aujourd'hui. Notre ami Ronflex, qui bloquait la route, c'est vrai que je l'avais jamais montré, mais il bloque la route, donc... Pokémon endormi bloque le chemin et dort visiblement. Voulez-vous utiliser la Pokéflûte? Oui. Je me rappelle, c'est dans le 2. Dans le 2, dans Or et Argent, où il fallait trouver la fréquence de la Pokéflûte sur notre Poké... je sais pas quoi, là, radio, je sais pas quoi. Alors, cinématique ou pas? Ronflex se réveille, il se lèche les babines en vous voyant. Julien qui vient? Oh, Monsieur Fuji. J'ai oublié de te dire quelque chose d'important quand je t'ai donné la Pokéflûte. Ah, je vois que j'arrive à point nommé. Voici un beau spécimen de Ronflex. Ce Pokémon a la fâcheuse tendance à prendre la première chose qu'il voit au réveil pour la nourriture. Dans sa confusion, il peut se montrer agressif, il devient alors très dangereux, mais il se calme si tu arrives à le vaincre. Une fois battu, il peut être capturé comme n'importe quel autre Pokémon. Ah, on a un fight contre le Ronflex d'abord. Ah, c'est cool ça, ça change un peu. Ah, c'est très très cool. Bien. J'aime beaucoup l'idée. Ah, attends, sac. Ah oui, non, je peux fuir, ok. Bon, déjà on va le paralyser. Comme pour les légendaires. Ah, c'est comme ça pour les légendaires. D'accord, bah j'ai ma réponse, bah, c'est nickel. C'est nickel. Alors, il est paralysé, parfait. Du coup, ça veut dire que ça va se déclencher à un moment. Non, merde, il va se soigner. Ah non, c'est moi qui vais dormir. Ça va se déclencher à un moment la capture ou comment? Ou il faut que je le mette KO à 0? Comment ça se passe? Parce que là j'ai peur de le mettre KO en fait. Il faut le mettre à 0. Ok. On va changer de Pokémon. On va envoyer de lac au feu. Mets le KO. Ok. Tu as un timer après l'avoir battu. Bon, au pire, si jamais on loupe, c'est pas le seul qu'on a. Putain, qu'est-ce qu'il est beau. C'est pas le seul qu'on pourra trouver, donc en soi, c'est pas très grave. Oui, je vais aller apprendre les attaques et évoluer, vous inquiétez pas. Casse-brique. Ok, c'est super efficace. Et donc maintenant... Alors, putain, il est trop grand. C'est le moment, essayez d'attraper le Ronflex sauvage. J'ai pas de temps. Qui c'est qui m'a dit que j'avais du temps? J'ai pas de temps du tout. On va voir. Master Ball, ne fais pas ça, j'ai pas la Master Ball de toute façon. Bon bah voilà. C'était pas très compliqué non plus. Hein. Tu as du temps pour le battre. Ah bon, j'avais même pas fait gaffe. 964, nice. Nickel. Quand tu l'as chopé, mets-le en suivre. Bon, en soi, on a vu à quel point il était gros, donc il n'y a pas spécialement besoin. Même si je peux lui grimper dessus ou quoi. Comme je l'ai dit, il va pas venir dans mon équipe, hein, donc c'est pas grave. Du coup, on va juste aller faire un truc. Joli travail, Julien. Il arrive parfois que certains Pokémon attaquent des dresseurs, comme ce Ronflex vient de le faire avec toi. Dans ce cas-là, ne te laisse pas impressionner et vainque-le pour avoir une chance de les attraper. Sur ce, je te laisse bonne continuation. Mets-le en suivre juste pour tester. Oh, vous êtes chiant. Vous êtes chiant, franchement. Pourquoi vouloir le mettre en suivre, les gars? Inclure dans l'équipe. À la place d'Evoli. Voilà. Boîte Pokémon. Non, c'est pas là qu'il faut aller. C'est dans... En plus, je suis obligé de le faire, sinon vous allez tous spammer ça pendant 10 minutes. Genre, c'est chiant. Sortir de la Pokéball. Ronflex vous accompagne désormais. Voilà, on a Ronflex. On se tient à Ronflex. C'est mignon tout plein, j'ai envie de vous dire oui. Mais on est lent comme pas possible sa mère, donc on vire cette merde. Hop là. Allez, sortir de la Pokéball. Parce que c'est stylé. Bon, très honnêtement, c'est mignon. Stylé, je suis pas sûr. On va juste, du coup, hop. J'ai besoin de remettre Evoli, qui est là. Hop. À la place du Ronflex. Bien, on va les soigner. Sinon, tellement blasé. Bah, je préfère ça, tu vois. Je préfère largement ça. Par contre, ça, j'aime pas. Hop. Alors, on va se soigner et on va lui apprendre l'attaque... Psy ou Ténèbres, laquelle on apprend? Il se tient. Oui, c'est rigolo, je veux bien vous l'accorder.
J'ai pas vu, tu peux refaire STP. Oh non, non, désolé. Je l'ai pas dans mon équipe, il serait dans mon équipe encore, why not? Mais bon, il faut que je change d'équipe et tout à chaque fois. Psy, ouais, je pense. Je pense aussi qu'on va lui mettre Psy. Evo Psycho, à la place de l'attaque feu. Qui est celle dont je me sers le moins des trois, parce que... Alors oui, elle peut brûler, mais bon. De toute façon, je pourrais lui réapprendre au pire. Et voilà. Dans la logique de cette version, Psy a plus de value. Il n'y a que des poisons ou spectres. Oui, c'est pas con. C'est pas faux, exact. Ok, bah du coup, les amis, maintenant, on va aller en direction de Parlmanie. Allez, let's go. Je voulais esquiver encore le tartare, j'ai pas réussi. Les niveaux que comprend la pension, c'est toujours en fonction des pas ou c'est le temps? C'est juste les pas, on est d'accord, hein. Je pense. Je pense, mais bon. Alors, est-ce qu'il y a des nouveaux Pokémon ici que j'ai jamais chopé encore? À part ce magnifique Roucoups, on va les se faire quand même. Ouais, là en fait, là c'est moi qui est bloqué à cause de mon micro. Hop, joli. Psy pour Parmanie, et ensuite tu remets le spec pour la reine de Safrania. Techniquement, c'est pas con. C'est un peu over-cheaté, mais c'est pas con. Vous m'entendez toujours bien quand je mets là? Oui, je pense que vous m'entendez bien. En vrai, je vais peut-être laisser le micro là. 281 points d'XP, on prend, c'est toujours ça de prix. Comment les recoupes se font-ils pour avoir une coupe parfaite? Je ne sais pas. C'est effectivement une bonne question. PP+, qu'il faudra qu'un jour on utilise, mine de rien. Un jour. Alors. Il y avait quoi déjà ici, là-haut? Déjà, il doit y avoir un mec, genre... Ah non, j'ai pas... Je pensais que je pourrais monter à l'étage. Bonjour. Comment t'as fait pour arriver jusqu'ici? Bien joué en tout cas. Merci papy. En vrai c'est cool le drac au feu, mais c'est limite si on va pas trop vite. Et qu'on n'est pas trop gros. Avec la musique. What? Bah... Je croyais que je pouvais pas voler tout de suite. C'est juste dans cette zone en fait. C'est vraiment juste dans cette zone. Par contre je voudrais, s'il te plaît, pour la piste cyclable. Mais ça veut dire qu'en fait la piste cyclable, je ne peux pas l'utiliser. Je ne peux pas l'utiliser, enfin je ne peux pas la faire si j'ai pas de Pokémon sur qui monter. En fait. En tous les cas. C'est ça hein, qu'il faut comprendre. Si j'avais pas de Pokémon sur qui monter, j'aurais pas pu la faire. T'as trouvé ma cachette secrète, prends ceci. Ah d'accord. Il me donne vol comme ça. Pour l'instant on va garder ce qu'on a, mais en soi on garde l'idée qu'on pourrait avoir vol. Le défi de ce live est de capturer un Pokémon avec une Honor Ball. Pas grand intérêt. Ah le Tael. Le Taelosaur. Tricheur rend l'argent aux abonnés. Tu as l'air maquillé. Non. Qu'est-ce que vous me racontez enfin? Le Onix. Regardez, on parlait du monstre tout à l'heure, il est là. Dis bonjour à la cam. Bonjour. Bonjour la cam. Quelle peluche. Et il se remet même pas sur ses pattes. Oui, oui, vas-y, on enlève ça. Adieu le Onix. Voilà, le Onix c'est fait. Voilà, il s'allonge bien sagement devant le clavier. C'est mignon. Non, pas sur le clavier, Tael. Pas sur le clavier. Tael, pas sur le clavier. Ouais, comme ça. Au moins, on est bien. Un gros tas de morve. Ah bah du coup, avec notre attaque psy, ça va nous aider maintenant, effectivement. Fais voir à quoi elle ressemble l'attaque psy. La Evo Psycho. C'est pas si... Ouais, c'est efficace, mais c'est pas non plus... Ah, c'est parce qu'il y avait mur lumière. Et il donnait des coups de pied dans le micro, je suis désolé. On va faire coup de boule. Active ta deuxième manette pour faire un lancer synchro, tu auras double XP. What? Tael, c'est Matabi en fait. Matatabi, le démon chat. Je ne connais pas. Oh non, je suis empoisonné. Bon, j'ai un total soin, mais... Et j'ai encore oublié d'acheter des trucs. Il faudrait que je fasse un stock de... Avec tous les combats qu'on a fait, il faudrait que je fasse un stock de... d'huile, d'antidotes, de machin. Faut vraiment que je fasse ça. Nous, on est au niveau 37. Ça, c'est cool. Ok. Contre, il me donne encore des Pokéballs, certains, mais... Très honnêtement, les Pokéballs, voilà, quoi. J'en avais plus vraiment besoin. Trousse de soins.
Total soin du coup. Voilà. Ok. On se fait les autres dresseurs. Hein. Je suis toujours en tenue Team Rocket d'ailleurs. Je suis toujours en tenue. Et par contre la couronne là, à 999 000 machin, je sais pas si on peut l'avoir. On dirait trop la couronne de Mario Odyssey. Ratata. J'ai pas d'attaque combat. Du coup avec ses crocs fatales là, il peut me faire très mal. Football. Il est niveau combien? 36 ça? Ça monte, il va faire croc de mort. Ça va. Ça passe. Ils peuvent toujours être utiles si tu veux faire du shiny hunting dans les zones bas niveau. Bah, pourquoi? Même si c'est une zone bas niveau, j'envoie direct une Hyper Ball dessus, vu que j'ai du fric à plus savoir quoi en faire. Autant utiliser directement mon Hyper Ball, comme ça, même si c'est un Pokémon bas niveau, j'ai encore plus de chances de le choper. Enfin, moi, c'est ma vision de la chose. À moins que je puisse pas envoyer d'Hyper Ball si un Pokémon est trop bas niveau. Je pense pas quand même. Hop. En tout cas, ça marche bien le Evo Psycho hein, sur les poisons. On est content. C'est vrai que là, en vrai, regarde comme il peut tous se les faire quasi. Est-ce que Mew peut évoluer? Non. Mew n'a pas d'évolution. Enfin. Enfin, les amis. Vous pouvez voir la queue du chat. Donne pas des coups dans le micro. Ça, c'est fait. Ok. Énergie de Rhinocorn est drainée. On va bientôt arriver dans les niveaux 40, mine de rien. Bientôt, nouveau palier. Ouais, pour moi, dès qu'on passe une dizaine, on est en mode wouh. C'est la folie. On va faire lui. Je sais pas. Je sais pas à quoi il sert exactement. C'est dommage quand même qu'ils aient pas... mis la bicyclette. Sur un écran vertical pour voir le chat. Pas du tout. Pas du tout. Peut-être que je m'en prendrai un quand je déménagerai, mais pour l'instant, j'ai pas. Je connais plein de gens qui ont ça en ce moment, mais personnellement, j'ai pas ça du tout. Evo Psycho. C'est ton autre manette. Mais elle est branchée, mon autre manette. Arrêtez de me dire d'utiliser mon autre manette. Mais elle est branchée, mon autre manette, les amis. Pourquoi à chaque fois il me dit mur lumière? Quand je fais Evo Psycho, ça place en plus mur lumière. C'est pété. Si c'est ça. J'ai pas fait gaffe. Cette attaque est trop stylée. Ouais, ça te crée un mur lumière pour tes Pokémon. Mais c'est ultra stylé. Coup de boule. Les changements de stats ont été annulés. Bah, merci. Des deux côtés? Non. Ah bah non, oui, c'est bien ce que je me disais. Un passe de pique. Faire une vidéo setup quand tu vas déménager. Bah, si je change mon setup, oui. Sinon, pourquoi faire? Vous aussi, vous avez un décalage du son et de la voix? Non, ça vient de toi, Smodan. Il n'y a pas de décalage. Bon, on me l'aurait dit depuis le temps, sinon ça va faire 3 heures bientôt qu'on en rêve. Ça fait 2 heures là, donc... on me l'aurait dit. Alors... Et du coup, ça veut dire que je vais pas avoir d'ennemis sur la piste cyclable. En tout cas, avec Dracofeu, vu que Dracofeu il fly. J'ai pas de décalage non plus. Ah, c'est pas ce que je me disais. Boule. J'adore quand il se guérit tout seul de sa paralysie, c'est trop bien. Genre il est en mode non t'inquiète, ça va aller, boum. Et là en mode ah d'accord. Ça fait bientôt plus de 5 ans que je suis fan. Eh bien merci. Oh, t'es pas obligé d'utiliser le mot fan, je trouve pas ça très cool comme mot, mais... je veux dire que t'es abonné, hein, que tu me regardes, ça. C'est très bien. Alors. Maintenant. Qu'on a fait eux. On va utiliser Dracofeu et on va le sortir de sa Pokéball. Oh oui. Et là on va fly en l'air. Ok, on est parti. Mais non, mais non. Bon. Retour dans la Pokéball. Mais alors, on va rater beaucoup trop de trucs comme ça. J'ai dit retour dans la Pokéball, pourquoi je suis encore dessus? Ah d'accord. Ah mais déjà je sais où est-ce qu'ils sont les escaliers, ils sont plus bas.
Oh, de dur. Je l'ai pas. Je le prends. Je le prends. Je n'ai pas de dos duo. D'accord. On va se reculer parce que là j'ai le micro devant. Pour une fois que j'ai réussi à lancer à droite. C'est incroyable. Oh, d'où il n'y a pas d'excellent? Monsieur, d'où il n'y a pas d'excellent? Merci. Merci. Je vais pouvoir te voir à la Gaming Reims. Ah, ça va être très cool ce week-end. J'ai très hâte. J'ai fort hâte de la Gaming Reims. Mais Rhinocorn, il est au... Justement, on peut pas, il est au truc. Il est à la pension. Non, mais... Je sais très bien... Je sais très bien qui c'est que je vais devoir sortir, mais... Alors déjà, attends, on va venir là. Parce qu'à tous les coups, il y a le professeur. Voilà. Bonjour, monsieur. Qu'est-ce que tu vas me donner cette fois? Tu te souviens de moi, je suis un des assistants du prof Shen. Si tu attrapes au moins 40 espèces, c'est bon. Et oui, j'en ai 55, un truc du genre. 56. C'est ta récompense. 30 hyperballs. Oh putain. Bah merci, mais j'en ai acheté 50 tout à l'heure. Si j'avais su. Pas besoin de Pokémonture. C'est vrai? Mais pourquoi vous m'avez dit... Attendez. Je peux faire la piste cyclable sans Pokémonture? Pourquoi vous m'avez dit tout à l'heure qu'il me fallait absolument une Pokémonture? Je peux la faire à pied. Du coup, c'est fini la piste cyclable. Mais avec toujours la bonne musique. Super potion. Il vaut mieux prendre Léviator ou Tortank. En soi, j'aurais envie de te dire, même si je préfère Léviator, que Tortank est un meilleur choix en termes de strat. C'est des trollers. Ouais. De toute façon, on va faire les dresseurs sur la route. Donc, on l'a jamais dit, t'es mis en tête stylé tout ça. Non, ah non, Guigui, alors ça par contre, non. Clairement pas. Vous m'avez dit tout à l'heure, j'ai dit, mais comment on va faire avec la... vu qu'on n'a plus la bicyclette? Et on m'a répondu, bah les Pokémontures. Du coup, pour moi, ça semble clair que quand je demande comment on fait, puisqu'on n'a pas de vélo, comment on traverse la piste cyclable, et on me répond, bah les Pokémontures. Genre, on aurait pu me répondre, bah à pied. Non, on m'a répondu, bah les Pokémontures. Donc pour moi, c'était clair qu'on allait devoir utiliser une Pokémonture en fait. Si tu secoues ta manette, il y a un deuxième personnage qui va apparaître. Mais je suis au courant de tout ça. Je suis au courant, mais je vais pas jouer à deux alors que je suis tout seul. On tire du Shiny Hunting avec la nouvelle méthode. Je sais pas. Je sais pas. Florizard au niveau 37. Mais je trouve ça dommage, tu vois, pour le coup, que fini la bicyclette, tout ça. Pour le coup, c'est dommage. Alors, par contre, attends, parce qu'il y a deux. Et il n'y a plus les herbes aussi sur le côté. Ah, c'est dommage. Il n'y a pas des herbes là, normalement, pour que. Il n'y a pas des Pokémon qui peuvent apparaître par là? Ok, on va se les faire. Il y a plein de dresseurs. Elle a qui? Bah, j'imagine qu'elle a son Voltali. Voilà. Ah non, ça c'est moi qui faisais une hypothèse, je ne l'ai jamais affirmé car je ne savais pas moi-même, my bad, désolé. Putain, mais en plus c'est toi qui m'as dit ça, Guigui, mais bravo! Bravo, félicitations! On va défoncer le... Oh mon dieu, le pauvre Voltali. Est-ce qu'on lui fait l'affront de le finir avec Evo Talasso? Oui. Juste pour récupérer un petit peu de vie en passant. Yes, niveau 40, ça y est. On arrive dans un nouveau stade. Bon, Carabaff niveau 35. Carabaff dans un niveau l'évolue. C'est plutôt cool. Donc pour l'instant, c'est vrai qu'il prend un peu du retard, tout ça. Mais Carabaff, déjà, on avait vu qu'il mettait plus de temps que les autres à avoir... Ah, mais ils ont tous un... D'accord. D'ailleurs, on m'avait dit que sur cette route, on pourrait avoir beaucoup de baies. Faudra que je vois, même si là, c'est la temps, on s'en sert moins. J'ai dit une Pokémonture peut-être. Ah, moi, le message que j'ai lu, Guigui, c'était vraiment une Pokémonture. Donc il était peut-être pas le seul à l'avoir dit alors. Mais c'est pas grave, c'est pas grave. Hop, Evo Dynamo. Ah, quoi, c'est tout?
Il va être chiant, lui. Il va être chiant. On va refaire Evo Dynamo. Bah Ban de Guigui. Destitution de modératrice. Ni l'un ni l'autre. Les deux. Aqualit est assez tanky comme Pokémon. Ah, je sais. Je sais que niveau strat, il est très bien, Aqualit. Hop là. C'est le plus... je sais que niveau 1, des 3 évolutions, c'est le plus intéressant. Après, ça dépend de tes besoins, mais genre, si t'as dans l'absolu, c'est Aqualit. Tu vas avoir le choix de l'évolution d'Evoli. Ah bah non, puisque je ne pourrais même pas décider de l'évolution, en fait, puisqu'il n'évolue pas. On a le Pyroli qui est là. Ok, la route se coupe plus en deux ensuite. Bonjour. Oui, ce sera la dernière, partie, ouais, du live. Bon, on va faire encore, on va atteindre au moins Permanie, puis je sais pas si on aura le temps de faire d'autres choses ou pas. On va voir dans combien de temps on l'attend en fait. Hop. Evo Thalasso. Est-ce que ça le one shot? Pas totalement. Mais on se heal bien au moins, ça c'est cool. Lance-flamme. Fais voir l'animation de lance-flamme. Oh, bon, c'est pas la plus stylée. Ah, mais ça va, elle passe. J'aurais pu mettre Carabaf là-dessus, je suis en train d'y penser. Mais au final, voilà. Mais j'aurais pu mettre Carabaf, effectivement. Bon, il va gagner combien là? 500 d'XP? Ouais, quand même 600, ouais, c'est vrai. Mais bon, c'est pas grave. Et Pikachu, on le fera évoluer en Raichu une prochaine fois, je pense. Ah, il y a des herbes là. Nice. Il y a des dresseurs avec des Carabaf maintenant. Oh, Ponyta. Oh. Alors déjà, si vous voulez du Shiny Hunting, venez ici pour le Ponyta. Bonjour le Ponyta. Bonjour le Ponyta. Taille mini, c'est pas grave. D'accord. Excellent. Ça passe en Hyper Ball normalement. Depuis qu'on a les Hyper Balls, ça va un peu mieux. Hein. Dans le dernier live, c'était un peu plus galère pour les choper. Là, ça va un peu mieux. Parfait. 1444 points d'expérience. « 1444 points d'expérience. Non, reviens. J'ai cru qu'il se barrait. Excusez-moi, c'est courant là où on a double chatasse? Parce que là, quand même... Quand même, non? Bonne zone pour farm. Ah bah oui. Oui. Très bonne zone même pour farm. Est-ce qu'on a de la chance sur ce Pokémon Let's Go ou ça se passe comment? Attends, parce qu'il va peut-être fuir. Mais un petit peu quand même, non? Enfin genre, le Shiny, le Vénard, bon allez, au final. Le Kangourex, là, tiens, on a quand même... je pense pas qu'on l'aura, mais... parce qu'on n'a pas de B malheureusement pour le descendre. C'est le seul truc. Si on avait une B pour le rendre plus facilement capturable, on aurait pu l'avoir. Là, à mon avis, il va se barrer. Le cri du cœur. Je sais pas, il est parti tellement vite, je pouvais pas l'attraper. J'étais en mode merde, il va se barrer. Bon, à mon avis, on l'aura pas. À moins qu'attends. C'est quoi ça, nana argentée? Bien donné un peu comme ça, plus sûr de tenir. Déjà après l'avoir capturé. Ouais, non. Et voilà, trop tard. Bon, c'est pas grave. C'est pas grave. Par contre, du coup, c'est une très bonne zone, effectivement, pour avoir pour farmer des Ponyta et compagnie, non? Tant pis pour le Galopa. Je pouvais rien faire sans la baie, dans tous les cas, ça aurait été trop compliqué. Fais voir ce qu'il y a là comme Pokémon ici. On va claquer un parfum ici. Hop. Voyons voir. Une étrange odeur se répand. Il y a quoi qui va sortir de là? Il y a un Doduo. Roucoups. Cool. On va laisser les faire un peu. Ah, si on trouve un Ponyta Shiny, là, ce serait la folie. Mais là, quand même, il faut peut-être pas exagérer. Il y a un Evoli à droite. Il y a un Evoli. Ah, il y a un Evoli, effectivement. Mais du coup, attendez, m'en voulez pas, on va rester sur les Ponyta. Ça rapporte beaucoup trop d'XP. Je reste 5 minutes là. Evoli, en soi, il faudrait que je l'attrape, mais...
Ah oui, mais il faut que je l'attrape dans tous les cas pour le faire évoluer. C'est vrai. Alors. Mais putain, on voit pas là. Excellent, normalement ça rentre. C'est à 1400 points d'XP le Ponyta. Oui, on va aller choper le Evoli, vous inquiétez pas. Bon, ça a brisé ma chaîne. Hein. Je ne vous félicite pas. Mais bon. 3. Attends, pourquoi celui-là il me donne que 399? Je comprends pas. Quelqu'un peut-il m'expliquer pourquoi? Il est où le Evoli? Il est là-bas. Je comprends pas pourquoi celui-là il me donne moins. Alors. Merde. Hop. Il est pas rare. L'autre était spécial. Taille mini. Ah, c'est pour ça. Ah, il y en avait un autre qui avait une aura sinon. Hop. Nouveau Pokémon capturé peut-être. Ah, vous pensez que c'est peut-être à cause de ça? Ah, c'est juste parce que c'est mon premier. Bon, on va voir avec lui. Bah lui, non, mais lui je l'ai déjà, techniquement. Sauf que lui pourra évoluer. Il est chiant à, par contre, à attraper. Au final, j'ai très peu de baies. Hein. C'est vrai que les baies qui me permettaient au début, là, quand tu captures pour la première fois, il donne plus aussi, je crois. Quand tu captures un Pokémon, tu as 6 éléments extérieurs qui pourront varier l'XP. Taille, mini, maxi, lancer réussi, nouveau Pokémon et autres. D'accord. En tout cas, voilà, on l'a. On pourra le faire évoluer. En tout cas, cette zone est bien. Hein. J'aime bien cette zone. C'est quoi qui fly là? Petit quoi que je l'ai pas, non? Il y avait un énorme truc qui volait par contre. Oh! Ah, je crois pas que je l'ai en tout cas. On prend quand même les Pokémon de la zone, hein, ça. C'est bon. Hop. Ouais, le premier Ponyta était maxi. C'est une éolienne qu'on voit en haut. Ah, d'accord. Oui, ah, Carabaf niveau 36. Tortank est là. Tortank est là. Et on monte quand même beaucoup plus de niveaux comme ça. Beaucoup plus vite. Quand on farm dans une zone comme ça. Cette zone, en tout cas, est très intéressante. Cette zone était très intéressante. Vraiment, si on voudra revenir un petit peu farmer. Il y a des Pokémon en l'air. Vous pensez vraiment que c'est un Pokémon en l'air? Nous avons le Tortank. Ça, c'est cool. Tu as eu un super parfum. Un super parfum? C'est quoi? C'est encore mieux. Spam A dans les fleurs pour avoir des baies. Ah oui, c'est vrai qu'il faut faire ça. Juste dans les fleurs. Par contre, attends. Ah oui, non, c'est l'éolienne, hein, on le voit bien. Par contre, le Ponyta, on le prend. Genre, t'as 1% de chance d'avoir un Ponyta ou un Dracolos. Un Dracolos ou un... Qu'est-ce qu'il m'a dit? Un Dracofeu ou un Dracolos. J'y crois moyen. Ok, bah là, c'était rapide. Du coup, là, bon, en tout cas, on a le Tortank, ça, c'est très cool. C'est vrai que je l'ai un peu zappé. Ouais, celui-là, 655. Ah, regardez comme je monte beaucoup plus vite. Le sprite de Tortank est aussi très stylé. En vrai, j'ai trop envie de rester là. Mais bon, j'ai trop envie de farmer un Ponyta, tu sais. Il y avait un Galopa. Il y a un Galopa, 100%, il y a un Galopa, on l'a vu. On l'a vu, on l'a vu. On tente le Galopa. On retente le Galopa. On se met en bonne position, j'éloigne le truc. Et le Galopa, il est ici. Reviens ici, le Galopa. Il y a un Dodrio aussi, je crois, tout en haut. Putain, mais il y a quoi? C'est quoi le délire des Pokémon qu'il y a ici, quoi? Excellent. Allez. Il y avait un Dodrio hein, au-dessus. Voilà, on les chope, hein, ils sont devant nous. C'est des Pokémon qui vont être bien longs à farmer. Ah, j'en vois. Non, ça passe. Est-ce qu'on va réussir cette fois ou pas? Putain. C'est limite pas pour mon Pokédex, c'est aussi le fait de me dire mon dieu, en termes d'XP, ça va être 100 fois mieux. Allez. Oh, putain. Faut vraiment que je farme les fleurs. Hein. Oh!
J'ai réussi à le lancer à droite. Si là ça passe, ce serait beau, mais j'y crois pas. Ouais, voilà. Allez. Ah, je suis pas bien centré à cause de mon micro. Ah, pas réussi. Hein. Ah putain, je suis pas dans le cercle. Oh! Le cercle est fermé limite. Là il rentre. C'est pas possible. Oh, tu fais chier. Oh là franchement là quand même là tu fais vachement chier. Alors le Dodrio. Mais Dodrio, reste là. Il fait vraiment chier. Hein. Je n'ai plus de B, il faut que j'en récupère là dans les fleurs apparemment. Il faut que je spam A, vous me disiez. Attendez, on essaie de choper lui quand même. Hein. Putain, ça envoie pas bien, ça envoie pas bien. Hein. C'est la première fois que je vois des fleurs comme ça, je crois, ou quasiment. Donc c'est vrai que j'ai jamais farmé de B pour l'instant. Excellent. Voilà, on passe un peu de temps sur cette route, mais très honnêtement... Là, le parfum était très utile. Hein. Je pense que sans les... Peut-être que sans B, on peut pas ce genre de Pokémon. Hein. Si, ça va, on peut. Pardon. Niveau 39, le bestiau, quand même. Ah oui, c'est pas dégueu. Hein. C'est pas dégueulasse du tout. Hein. Donc au feu. Ok. Alors. Et on a capturé plein de Pokémon ici. Ce serait bien qu'on ait le Galopa, quand même. Ah. Oh, un Ponyta Maxi. Un Ponyta Maxi, ça peut rapporter plus d'XP peut-être. Je veux juste revérifier cette histoire en fait. Raté. Est-ce que le nombre de lancers aussi qu'on foire peut influer dans le nombre de points d'XP qu'on a? Genre si je l'ai à mon premier lancer... Putain, j'arrive pas là-haut. C'est bon. On peut pas utiliser deux manettes quand on est seul, non. Le nombre d'essais compte. Eh merde. Si tu as du premier coup, tu gagnes plus d'XP. Bon bah c'est mort. Si je devais te donner un avis sur le jeu, c'est... Bah génial. Nombre de lancers, non, mais le premier lancer donne de l'XP en plus et réussite. D'accord. Donc lui, ouais, 779 quand même. Alors, regardez comme il monte beaucoup plus vite. Alors, est-ce que je peux essayer d'aller choper les fameuses B? SVP. Donc vous me dites d'appuyer sur A. Attendez, on va enlever le parfum. Vous me dites d'appuyer sur A dans les fleurs. Ah oui, effectivement. Ah, B nanana en tout cas. Mais moi j'aimerais avoir des B, les autres B en fait. Et c'est que des B nanana que j'ai. Est-ce que je peux avoir autre chose que des B nanana? Une baie Frambi argentée, ok. Et du coup, en fait, quand je rentre et ressors de la zone, ça fait repop? Comment ça se passe? Ah, une baie Frambi, en voilà une. Non mais, j'ai compris votre histoire de secouer la manette pour le deuxième joueur qui apparaît. Je le sais les gars, putain, j'ai testé le jeu en coop qu'il était même pas encore sorti. Je le sais les gars, tout ça. Mais arrêtez de me demander de faire ça tout seul, je vais pas jouer à ça tout seul. Même si ça pourrait maximiser mes chances, on va pas faire ça, c'est nul. Ça perd tout son intérêt en fait. Est-ce que ensuite... Comment est-ce qu'on fait repop? Je ne sais pas. 3 B nanab. En vrai, la baie Frambi, ce qui m'intéresse, on n'a pas eu beaucoup. Hein. Une baie Frambi, j'en ai deux. Hop. Du coup... Il y en a là aussi. On va quand même avancer sur la... Oh, voilà, ça c'est bien, 3 B Frambi. On va quand même avancer sur la route. Hein. Mais on va plus utiliser autant qu'avant les B, hein, parce que, très honnêtement... Du coup, on a du fight là qui nous attend. On va quand même aller le faire, ce fight. Tu as encore des fleurs et des buissons plus bas. Yes. Je sais pas si tu as vu, mais je crois qu'il y a un passage en haut à gauche. On l'a déjà vu, le truc en haut à gauche. Carabaf. Ça ne fonctionne pas dans les herbes classiques. Je pense pas, sinon on me l'aurait dit depuis le temps, les herbes classiques. On m'a vraiment dit les fleurs. Ah, niveau 40, hein.
C'est vrai qu'on m'avait dit après l'avant-ville, ils vont bien progresser. Surf. Waouh! Stylé par contre l'attaque surf. Très stylé. Bon, du coup, par contre, on n'a pas du tout avancé. Je voulais au moins qu'on arrive à Parmanie. Bon, on devrait quand même arriver à Parmanie avant la fin de l'épisode. On se sera fait le ronflex. Mais ça fait du bien aussi de temps en temps des épisodes comme ça. Magnéton, on va changer de Pokémon. Et on va envoyer Dracofeu. Pour le feu. Vraiment, vous êtes d'accord avec moi, on n'entend vraiment pas la différence quand il déplace son micro. Bon bah tant mieux. La frambie argentée est plus efficace que la frambie de base. Je me doute, mais j'ai pas de frambie argentée, je crois. Faudrait que je revérifie. Aïe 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 aïe. Le boss. T'es le boss. You're the boss. Allez. Ouh. On a eu chaud. On a eu très chaud. Bien joué Dracofeu. Un ossatueur. Oui, on va changer de Pokémon. On va envoyer le Tortank. Allez, on va un petit peu envoyer Tortank. J'en ai chopé une dans les fleurs. Ah, c'est vrai? Bon, tant mieux. Bah, en soi, on pourrait tenter sur le... On peut retenter un parfum et retenter le galopin, mais bon. On va déjà aller en bas. On va voir, on va continuer d'avancer. Je suis sûr qu'il y a d'autres herbes et tout. En vrai, on est loin de la fin du truc, je pense. Qu'est-ce que j'ai appris là récemment? Bulle d'eau. Ok, super efficace. Osmorang. Ça va, que 2 fois. Les niveaux sont extrêmes. C'est vrai qu'ils sont plus haut niveau que moi là. C'est vrai. Faudrait peut-être qu'on fasse un petit peu une petite session de farm dans les herbes. Ouais, je sais pas, on verra. Du coup, vous me confirmez, c'est que dans les fleurs là qu'on peut avoir des... Ce qui nous intéresse. Niveau 37. Bien. Bon, là, il monte là. Il monte un petit peu le torse, c'est cool. Après, le Pikachu en soi, je me fais pas énormément de soucis pour lui parce qu'après, quand on va être vers Cramoisil et tout, avec toute l'eau qu'il y aura, il aura le temps aussi d'augmenter, tu vois. Psycho Quack, je l'ai du coup. On va continuer d'avancer. 3 Benanana. Apprends ébullition. Ah oui, c'est vrai qu'il faut que j'apprenne ébullition à Tortank. On va faire ça, vous avez raison. Boîte CT. Ébullition. Ébullition, ça fait 80 de puissance. Ouais, c'est pas mal, c'est pas mal, c'est pas mal. Ça sera beaucoup mieux. C'est spécial. À la place d'écume. Ça sera quand même beaucoup mieux. Ah, c'était quoi qu'il y avait? Non, c'était un Ponyta, je crois. Hop. Ouais, je sais pas, j'ai un truc sur les Ponyta. J'y vais quand je les vois. Parce qu'ils donnent quand même beaucoup d'XP. Les baies se trouvent que dans les buissons, normalement. D'accord. Bien. Oui, c'est que dans les fleurs. Un peu dans les buissons. D'accord. C'est bon, ils ont bien rattrapé. 41, 37, 37, 39, 38, 39. Ça va, ça va, ça va. Là, la petite session d'XP était une bonne idée. Combo capture. Oui, bah oui, allons-y. Allons sur le Ponyta Shiny. Essayons, après tout. Hop, il y a des... Alors, je les ai chopés, mais pas au bon endroit. Les Benanabs, ils aiment bien m'en envoyer. Ils aiment bien t'enfiler, des Benanabs. Là, il y a ça. Un élixir. Très bien. On va venir ici, on a 3 Benanabs. Décidément. Alors, continuons. C'est quoi qu'il y a là? C'est un Dodrio, on y va. Dodrio, ça rapporte de l'XP. Un gros comme ça. Oh, je suis en excellent là, non? En fait, excellent, c'est quand t'es au milieu du rond, je crois. Hein, c'est ça. Hein. Mais c'est moi ou c'est plus simple de les choper la deuxième fois? J'ai pas vu combien d'XP. 512. Bon, très bien. Evoli niveau 42. Putain, mais Evoli. Oh, qu'est-ce qu'il prend? Oh, les autres aussi en fait. En vrai, on a bien monté là. Pour ce stade-là du jeu, on est bien. Continuons. Ah. Salut. J'allais dire, what? Oh putain, par contre, le colossinge, attention au colossinge, attention. Faudrait que j'envoie Dracofeu et faire cruel, mais... Ah putain, on va laisser Evoli devant.
crois que tu peux monter sur Dodrio, mais je suis pas sûr. Ah, c'est possible, oui, à mon avis, tu dois pouvoir monter sur un Dodrio. Evo Dynamo, on va essayer de le paralyser déjà. Déjà, ça te fait. Ok. Demi-tour. Ok, il revient, il switch. Il envoie qui? Un Gravalanche, parfait. Ouais, j'avoue que Evo Psycho, ouais, vous aviez raison en fait. J'aurais pu utiliser Evo Psycho. C'est vrai que j'y pense pas forcément. Hop. Ça dégage. Et ça va bien me soigner. Nice. Cette attaque est vraiment très cool. J'aime vraiment beaucoup cette attaque. Oh là. J'imagine qu'ils l'ont inventé pour le... Ils l'ont inventé pour l'occasion, mais... Tu peux monter dessus et Galopa aussi. Ah bah j'imagine bien, ouais. Galopa... Galopa, c'est certain. Evo Psycho, allons-y. On a l'avantage, il est paralysé. On va l'achever. Normalement. Yes. Evolisou, non, Uber. C'est ça. Clairement. Voilà, on a battu Vic le Revaurien. Très bien. Tu peux monter sur un Spectrum. Alors Dodrio, ça m'étonnerait pas. Carrément sur un Spectrum. Alors, avant de faire lui, on va remonter quand même et voir ce qu'il y a. On va prendre la Pokéball qu'il y a là. Je pense qu'on est bientôt arrivé, honnêtement. Super bonbon, nice. Nice, nice, nice. En vrai, t'aurais pu l'appeler Evolink. C'est ça, ok, c'est bon, il n'y a rien. On va aller faire lui. Yo. Alors, tu veux te battre? Vas-y. Est-ce qu'il est vraiment fort, lui, ou est-ce que c'est encore un boulet? Enfin, pas un boulet, mais... Un pas ouf ouf. En vrai, si on n'avait pas passé de temps dans les herbes, on aurait déjà été à Parmanie, on aurait peut-être même qu'on aurait pu faire l'arène. Mais bon, se créer un petit épisode un peu plus tranquille à essayer de choper des Pokémon. Voilà ce qu'on faisait un peu au début aussi. Hein. Ça faisait quelques épisodes là où il y avait moins de Pokémon parce qu'on avait beaucoup de combats par rapport au scénar. Mais non, on avance à notre rythme, le plus important, c'est de s'amuser. Un boulet, ce manque de respect envers le sensei. Je sais pas, mais celui qu'on avait eu avant, là, il y en avait un, c'est pas celui de la tour. Je sais plus, il y en avait un, il était vraiment nul. Hein. Je me demande si le Evo avant les attaques veut dire Evoli. Ah oui, enfin pour moi je le comprends comme ça, c'est vraiment l'attaque, c'est vraiment les attaques précisément pour Evoli. Pour moi je le comprends 100% comme ça. Dracofeu 40, bah ouais il est pas si largué finalement, il monte bien. Un Dardarnian. On va changer. On va envoyer Dracofeu justement. Et qui a que 11 PV, on va pas envoyer Dracofeu finalement. On va envoyer un... Eh ben ouais mais en fait Dracofeu du coup je voulais envoyer. On va envoyer Mew pour la forme mais... Mais ouais. Un type insecte, donc logiquement le psy devrait passer. Niveau 40 hein. Ça monte bien là. Je vais enlever que ça avec... Insecte versus psy. C'est les insectes non qui ont l'avantage sur le psy ou c'est l'inverse? Parce que là on l'a clairement rien enlevé en fait. Psy craint insecte, pas l'inverse. Ah voilà, je me disais bien. Bon ça passe. On va quand même se le faire comme ça mais... Mais je suis en train de penser... Oh ah c'est bâtard. Je suis en train de penser à un truc, rien à voir. Je viens d'y penser d'un coup. Genre Dracofeu, il a pas le type dragon comme dans les dernières générations. Magnéti, il est, je crois, que type électrique. Bon, genre, voilà. Mais par contre, j'ai une attaque fée. Vous comprenez ce que ça veut dire? Ça veut dire que contre Peter, pour ceux qui voient, qui a des dragons, mais ça va être une promenade de santé en fait. Oh, l'abus, ils m'ont filé. J'avais pas capté, enfin j'avais pas plus percuté que ça que oui, l'attaque fée allait être méga utile à un moment. Mon dieu. Ça va être drôle. Ah, ça le brûle en plus. Parfait. Tunnelier. Je devrais y survivre. J'ai un bon tank. Hein. Magnéti et acier. Il est acier là quand même? Ok. Mais genre Dracofeu par exemple, ils l'ont pas mis. Ah non, parce qu'il gagne le type dragon durant la double évolution. C'est pas ça l'histoire, Dracofeu? Je crois que c'est ça. Je sais plus. Ouais. Dracofeu est pas dragon de la dernière génération, c'est sa méga évolution X qui les nuance. Ok, alors autant pour moi,
J'ai confondu. Alors qu'est-ce que tu me donnes, cher ami? Que me donnes-tu? Ce combat m'a donné un coup de fouet. Tiens, c'est pour toi. Tu me le lis. Ok. Ok, attaque tournante qui a un fort. D'accord. Alors, continuons. Un Ponyta pour la forme. Bien sûr. En vrai, si on venait à avoir un Ponyta Shiny, je sais pas ce que je ferais avec Dracofeu. Pourtant, j'ai beau aimer Dracofeu, je pense qu'il sortirait pour avoir un Galopa Shiny dans l'équipe. Je sais pas. Vague Psy, c'est nul car elle fait des dégâts aléatoires, j'avais zappé. C'est vrai que, oui, bah, pour l'instant, c'est la seule attaque Psy qu'on a avec Mew, mais je sais qu'à un moment, on aura Psycho, et là, ça ira beaucoup mieux, en fait. Psycho, on le chopera à Safrania. Ça ira mieux. Hop, là, il y a les 3 Befframbi argentés. Nice, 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 nice. On apprécie, on apprécie, on apprécie. Ici, nous n'avons rien. Ici, nous avons 3 Benanana. En vrai, c'est vrai que c'est bien ici pour farmer. Hop, on récupère ça. Galopa. Galopa, il est là. Allez, on le tente. Cette fois, il y a des chances qu'on se le fasse. Je peux pas cumuler des baies, on est d'accord. Je peux pas envoyer une baie nanana, puis ensuite une baie. Donc au mieux que j'envoie une baie frambi. C'est clairement une baie frambi argentée. Go. Ah ouais, effectivement, ça va être plus simple. Ça devrait être plus simple. Ah ouais, j'avoue que là... Ça va. Combien de points d'XP? 600 seulement? Dommage. Bon, au moins on l'a pour le Pokédex. T'as pas de Super Ball? Si, j'ai des Super Balls. Pourquoi? Si j'utilise des Super Balls, si j'utilise une balle moins forte, j'ai plus de chance... Si j'utilise une Super Ball, j'ai plus de chance, c'est quoi l'histoire? De l'avoir? Enfin, j'ai moins de chance... Comment dirais-je? Je gagne plus d'XP? Il va beaucoup plus vite que Dracofeu apparemment. Non mais regardez, une fois qu'on l'a chopé une première fois, c'est hallucinant. Galopa, c'est la monture la plus rapide du jeu. C'est vrai? On va essayer. On va essayer. Je veux essayer le Galopa pour voir. On est à combien de minutes? On est à 47, on va pas tarder à s'arrêter, mais on aura le temps, ne vous inquiétez pas. Galopa, inclure dans l'équipe à la place de Evoli, juste 2 secondes. Hop. Vas-y, attention. Sortir de la Pokéball. Voyons voir. Ah ouais? Est-ce qu'il est plus... Est-ce qu'il est... Merde. Est-ce qu'il est plus rapide que notre Dracofeu en volant? Peut-être si un peu. Mais c'est vrai que dans ma tête, je m'attendais à peut-être un poil plus rapide. Mais effectivement, ouais. Il est quand même très rapide. C'est pas ça que je veux faire. Je vais remettre Evoli. Putain, ça me frustre quand même. De pas garder un petit Galopa avec nous. C'est quand même, tu te dis, oh putain, c'est un Galopa quoi. Bon, on a capturé plein de Pokémon en tout cas. C'est très cool. Hop. Alors, on continue. Hop. Et j'avoue que merci la baie argentée. Hein. Mon dieu, c'est bon, on est arrivé de toute façon. Ah non, on n'est pas arrivé encore. Oh, mon dieu. On n'est pas du tout arrivé. D'ailleurs, le mien n'est pas comme ça. Moi, je galope. La map en 2-2, what? Ah bah, je sais pas. Mon dieu, mais il y a un nombre incalculable de dresseurs là en fait. On va se les faire, hein, mais... Est-ce qu'on aura le temps de se les faire tous aujourd'hui? Ils sont nombreux là. On va voir. On va voir, on va voir, on va voir. Vire Dracofeu et prends Galopa. Ah non, non, non. Jamais. Sur YouTube, la limite des annonces, c'est 2 par personne. C'est 2 annonces par jour, ouais, je crois. Hop, et votre à l'assaut. Alors, je pense pas qu'on aura le temps d'arriver à Parmenie aujourd'hui. En vrai, cette route est longue, mine de rien. Des dresseurs avec un seul Pokémon. Ah mais non, là non, du coup. Ils ont pas un seul Pokémon. Pour une chasse, fait Galopa au Ponyta Shiny. Ah, c'est dans... Oui, ça... C'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd, hein, t'inquiète pas. Hein. Gros doudou. De toute façon, on y est quasiment là après. Hein. Je crois. On va faire coup de boule.
Ça passe bien. Plaquage, il va me paralyser peut-être. Avec un peu de chance, non. Ok, ça passe. Coup de boule encore. Ça passe. En fait, faut juste pas qu'ils aient 3 Pokémon chacun, quoi. Hop. Au 43. Après, on a quand même fait, ouais, on a quand même fait pas mal de choses. Faut dire niveau 40. On est bien monté en niveau là dans cet épisode. Air bizarre, changer de Pokémon. Ah non, il a que 11 PV, vous m'emmerdez. J'aurais dû le soigner. Je peux pas encore faire une autre partie. Non, non, je m'arrête après. Je m'arrête, il est tard. Coup de boule. Bon, ça va, ça passe. Tranche herbe, on devrait survivre. Saute pas, n'aime pas Dracofeu. Psy. C'est vrai que le psy pour moi c'est pas logique que ce soit meilleur que. Enfin que ce soit par-dessus la plante. Bah bon. Ah parce qu'il est plante poison peut-être. Ouais, à ce niveau, à ce stade du jeu, je sais plus. Bref. Alors. Elle a peut-être qu'un, on sait pas, on va voir. Elle en a 3. Oh putain, elle en a 3. Ouais, bah c'est pas grave, on va s'arrêter avant par manie. Bye. Du coup, lui, j'imagine qu'il est poison. Psy supérieur à poison, pas plante. Bah ouais, mais même, ça me semble pas logique quand même. Mais merde, putain. Ça a ripé. Bon, on l'a paralysé. Le bizarre a toujours été plante poison. Ah, j'ai jamais dit le contraire. Hein. Ah oui, boule bizarre. Oui, c'est vrai. Ouh. Hop, vas-y. En vrai, cette route, elle est bien éprouvante. Hein. Et lui, évidemment, il est pas poison. D'accord. Je pense à quelle heure live de demain? Je sais pas. Ça va dépendre. Ah, il est plante psy, lui. Ah oui. Bah oui, en même temps, c'est logique. J'avoue que c'est assez logique. Il va me le tuer, en plus. Il va me le tuer. Allez, vas-y. Termine-le. Coup de boule. Ok, bah je pense qu'on va finir ce dresseur tranquillou. En soi, c'est pas grave qu'on soit pas à Parmanie parce que ça aurait été pas ça aurait pas été la dernière partie du live. Je vous aurais dit bon bah pause, on continue, on se retrouve, tu vois. C'est juste qu'en fait il faut voir que pour la rediff ça leur change absolument rien en fait. Hop, normalement ça va me soigner. Nice. Est-ce que je survis? Je survis. Je survis. Oui, j'ai touché le chèque. Airbus qui a fait un don, salut Sif. As-tu l'intention de vous faire un Zelda Spirit Tracks Phantom Hourglass en stream? C'est fort probable, oui. Mais j'attends de rattraper tous les caches et tout aussi. Et que là les jeux de fin d'année sortent, mais c'est fort probable que je m'y attelle, oui. Et merci à toi pour ton don. La lumière, on a tout défait sur l'équipe. Pas grave. Non, après on est au bout, techniquement. Oh, je sais ce qu'on va faire. Je suis diabolique. Parce qu'en fait, je suis en train de voir que là, on est quand même bien affaibli et tout. J'allais dire, bon, on va claquer les popos et tout après, tu vois, mais... Je suis extrêmement diabolique. Un Staros! Non, on change pas de Pokémon. Vous allez voir ce qu'on va faire. Vous allez voir ce qu'on va faire. Ah oui. On a toujours notre habit de la Team Rocket, n'empêche. Bon, il va me terminer, lui, je pense, mais... À moins qu'il soit vraiment... Non, il va me terminer. C'est pas grave. C'est vrai que là, les épisodes augmentent un peu en durée. Bon, en vrai, on reste en dessous des 1 heure à chaque fois. Retour à Céladopole. Tu vas faire vol. Ah, vous allez voir. Ah, il faut que ça passe. Ça passe. Ok, ça dégage. Le Staros c'est KO, très bien. Alors, on a gagné ce combat. Un coup, faut monter 41, c'est cool. Et là, tu Clotilde. Ok. Alors, ce que nous allons faire. En toute discrétion et toute simplicité. Nous allons aller ici.
Est-ce que ça passe? Est-ce qu'il y a un dresseur? Non, il n'y a pas de dresseur, il n'y a pas de dresseur, il n'y a pas de dresseur. C'est génial. C'est absolument génial. Oui, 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 ça passe. Ça passe. Il nous restera 2-3 dresseurs à faire. Mais c'est pas très grave. Très honnêtement, il y a des dresseurs aussi ici. C'est pas très grave, on aura le temps. Comment est-ce que... Hop là. On aura le temps de les faire. Mais au moins, j'avais dit qu'on arriverait à Parmanie. J'ai tenu parole. On est arrivé à Parmanie. Voilà. De toute façon, il y a une ribambelle de dresseurs de l'autre côté aussi. Je sais pas si on les fera ou pas, mais une ribambelle de dresseurs. Bref. Confiez-moi votre Pokémon un instant. Tiens. Voilà. Bon bah les amis, merci beaucoup d'être venus pour ce stream, c'était cool, on a bien avancé mine de rien. Je pense que lors du prochain live, Pikachu passera à son tour, à son évolution finale et on aura notre team quasiment finale. Donc la prochaine fois on retournera juste vite fait se faire les dresseurs qui est à gauche à la fin de cette piste cyclable et à gauche, puis ensuite on ira à l'arène de Parmanie, tout ça sera dans le prochain live, prochain épisode. On est à combien d'heures de jeu, fais voir. On est à 11 heures de jeu. Apparemment il y a un des gars de Evoli ici, nous dit-on. Et oui, on lui parlera. Bref, allez, merci beaucoup. Je vous dis certainement à demain. Si jamais c'est pas demain, ce sera jeudi soir, sûr et certain. Mais il y a des chances que ce soit demain aussi, voilà. Des bisous, portez-vous bien et à très vite. Ciao.